Y Aruba ta conta cu 21.421 studiante y 1.412 docente parti den 83 diferente scol situa tur rond di nos isla. Cu industria di educacion asina amplio, e minister na cabes di e maneho a haya un cantidad record di preguntanan pa contesta durante tratamento di presupuesto den Parlamento ayera. Parlamento tin un wowo skerpi riba e maneho di enseñansa den cual ta haciendo hopi cambio pa modernisa e sistema y pa por haci educacion mas accesibel na mas studiante, mas eficiente pa e docentenan y mas duradero pa wanta e studiantenan mas hopi posibel na scol. Mi a ricibi schriftelijk 180 pregunta for di ambos fraccion. Gran mayoria a bin for di fraccion di MEP, mas o menos 160 pregunta. Awe durante dia te cu awo mi a ricibi 83 pregunta extra y compara esaki cu tur e otro ministerionan, mi a gana e premio sigur. Y hopi di nan tin preguntanan cu ta worde ripiti hopi biaha, y si nos wak y observa kico tawata e trendsnan for di diferente fraccionnan, nos ta mira cu AVP a haci hopi preguntanan inhoudelijk over di cierto cosnan cu importante pa enseñansa, kico ta desaroyonan, kico ta trendsnan, kico ta e decisionnan, con nos ta bay cambia esaki, con nos ta bay yuda nos studiantenan presta miho. Dus echt hopi inhoudelijk e parti di enseñansa, vernieuwing y e fundeshi cu nos ta trahando riba djele. Si nos compara esey cu hasta 160 pregunta di fraccion di MEP y loke nan a haci tambe aki den awe, nos ta mira cu ta completamente un otro tono, e ta pa un otro meta tambe, e ta un meta politico puramente, no tin echt un interes den enseñansa. Ta bini acerca cu cambionan semper ta topa cu resistencia, specialmente ora cu un sistema funciona mescos pa asina tanto aña, sin ca modifica e vision of e mision. Tin candela den enseñansa. Esey mi a scucha masha hopi mes. Anto si mi refleha riba kico supuestamente e candelanan ey ta, ta cosnan cu nos ta bisa nos kier cambia, ora tuma un decision, suddenly e ta un candela. Pasobra no ta tur hende cu ta bay ta di acuerdo. Tin biaha nos ta yega na consensus, tin biaha no. Y cada ken lo por cana nan caminda te ora nos yega na un resultado di djele. Pero no por ta si mi sigui yori nan sugerencia ta keda sin haci nada. No cambia nada, no tuma niun decision. Na otro banda, bon tuma decisionnan cu no ta ni pa mi tuma. Dus e ta eynan bo ta wak con politiek ta hunga un rol y no ta interesa den hechosnan atol. Ni ora mi a contesta preguntanan, nan ta keda ripiti alsof bo no a contesta of nan por ta nan no a comprende. Eseinan ta cosnan cu bo mester deal cu nele. Pa mi ta importante cu pueblo ta scucha si ambos e preguntanan y e contestanan y cu nos ta trahando riba varios cosnan cu nos kier cambia, nos sa cu mester cambia y esei ta bay tuma tempo. Un di asuntunan ku mas oposishon a kritiká ta Gerrit Rietveld Academie di Hulanda, ku desde 4 aña pasá a establesé su mes na Aruba. E mandatario a sigurá ku el a para tras di e proyekto e tempu ei i ta keda pará su tras tambe pasobra e ta dunando bon resultado. Despues di 4 aña di vooropleiding ku Rietveld akinan a hasi, un Rietveld atrobe ta un academie na Hulanda riba un bachelor niveau, HBO, ku ta un prestigious school, nos sa ku ta rekonosí no solamente na Hulanda pero tambe na Europa. I nos ta kontentu ku nan a skohe Aruba, nan por skohe kualke otro pais pa por establesé un branch. Juist e ta un oportunidat. Nos ku mester bai sigui brinda e oportunidat i nan nos studiantenan. Den e 4 añanan tawata tin 110 mucha arubiano ku a pasa dor di diferente kursonan einan. Nos sa ku 20 di nan a drenta HBO opleiding na Hulanda i mi a lesa varios testimonio unda nan ta bisa: "Si no tabata pa esaki, lo mi no por a ni drenta. Mi no lo por a haya chance kinan. E competencia asina fuerte di tur banda pa por drenta, esaki ta e danki na esaki mi por a haya un entrada einan y cu esaki por ta un profesion riba un HBO." No, hasta nos a haya un studiante cu MAVO a drenta ariba einan a base di e portfolio. Ke men einan bo ta wak cu atrobe. E ta lamentabel ku ta ataká juist un grupo ku ta bisa nos no tin un otro alternativa pa loke anos ke studia na e nivo aki na Aruba. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 15. Na tur, Parlamento a debatí ayera durante 15 ora largu pa trata presupuesto di infrastruktura i enseñansa. Ta notabel si ku Parlamento ta reuniendo di mainta te anochi e siman aki. No pasobra ku nan kier ta efisiente pa kaba e presupuesto di gobièrnu, sino pasobra otro siman tin biahe pa Parlatino i despues fin di luna un delegashon grandi lo biaha pa reunion na Hulanda.